Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Caicoli, Dili, hodi atualiza ba ita-boot sira liga ho Semináriu Nacional sobre os Desafios e Perspetivas da Instalação Supremo Tribunal da Justiça. Semináriu ne'e abertura diretamente husi Prezidente Repúblika, doutór José Ramos Horta, ne'ebé ko'alia kona-ba instalasaun Tribunál Supremu Justisa iha Timor-Leste. Ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta dehan importante tebes atu halo instalasaun ba Tribunál Supremu Justisa. Nune'e, maluk sira, atu hatene kona-ba semináriu nasionál ho nia tema maka hanesan ohin ha'u mensiona ne'e, tuirmai ita akompaña entrevista ho Prezidente Tribunál Rekursu, Juís Afonso Carmona. Tanba ha'u tuir loos orsida imi sei ko'alia, tanba sei painel sira sei ko'alia, para ha'u atu halo konkluzaun husi ne'e, tanba hakarak Supremu Tribunál iha ka lae loos lae. Tan ne'e mak ha'u ko'alia dezafiu, obstákulu, dezafiu. Dezafiu i perspetiva. Tanba ne'e ha'u ko'alia tiha ona, ha'u labele ko'alia polítika, maibé ha'u ko'alia saida mak lei hakerek ne'e, ne'e parte pozitivu, se negativu, entaun ita ko'alia buat ne'ebé la iha para obriga ema halo. Entaun, ita ohin ha'u ko'alia dezafiu, katak dezafiu atu oinsá ita-nia Supremu Tribunál tenke harii. Tanba se lae, ita-nia Konstituisaun hakerek, mas ita la kumpre. Tan ne'e opiniaun ohin ne'e, ita seidauk to'o konkluzaun tanba sei iha painel tolu sei ko'alia husi loraik. Maibé importante mak ha'u ko'alia kona-ba lei sira ne'ebé iha Konstituisaun, depois lei organizasaun judisiária, mai hakerek, ita tenke iha Supremu Tribunál Justisa, ita mós iha Tribunál Rekursu, no iha Tribunál Primeira Instánsia. Tan ne'e mak ita hakarak halo para buat tolu ne'e iha, para atu, hatene ohin ha'u temi, tribunál sá órgaun soberanu ne'ebé atu administra justisa hodi povu nian. Signifika katak tribunál ne'e tenke servisu ba públiku, tribunál tenke fó satisfás ba povu, tribunál tenke servisu, labele partidária. Tanba ne'e mak ita tenke halo lalais Supremu ne'e para lori ema sira ne'ebé buka justisa, bele hetan justisa ne'e, tanba se lae, ema bele kritika dehan tribunál la justu, tribunál justu, tanba ita-nia, imi rona rasik katak ita-nia Supremu seidauk iha. Entaun, karik ema ko'alia dehan la justu, bele akontese tanba, mas kalau ita halo lalais grau tolu ne'e, mosu ona, ha'u hanoin ita-nia justisa la'o ho di'ak. Tanba ne'e, ida-ne'e mak ha'u-nia pensamentu. PTR, mais ou menus dezafiu sira, dezafiu ne'ebé, tanba sá mak to'o agora seidauk estabelese Tribunál Supremu Justisa? Dezafiu ohin ha'u dehan tiha ona, dezafiu substansiál, maka to'o oras ne'e ita seidauk harii Supremu ne'e. Maibé Konstituisaun dehan tiha. Dezafiu seluk, ita iha tiha lei, maibé ita, lei organizasaun iha, mas ita la halo. Iha ne'ebá nia ko'alia presupostu ka elementu sira ne'ebé ita atu halo, ka ita atu forma, tanba iha ne'ebá temi komisaun de instalasaun i komisaun selesaun i instalasaun. Entaun, komisaun ne'e kan iha tiha prezidente hili ida, parlamentu hili rua, depois sira sei hili júri para sira atu halo rekrutamentu ba, halo selesaun ba dokumentu, buat sira-ne'e. La la'o. Entaun, ne'e mós tanba hotu dezafiu. Iha tiha lei, maibé la halo. Ha'u la ko'alia obstákulu. Obstákulu taka dalan, buat ida la iha. Mas ha'u ko'alia dezafiu, signifika katak buat ne'e iha, tanba sá la la'o. Ne'e mak ita, nia perspetiva mak ne'e. Nia perspetiva mak ne'e. Haree ba lei ne'e iha, oinsá komisaun ne'e harii lalais. Haree lei ne'e katak halo, la suporta, la haree, la saida karik, oinsá ita halo alterasaun lei ne'e para fasilita prosesu ne'e la'o. Tan ne'e ohin ha'u la ko'alia obstákulu, ha'u ko'alia dezafiu. Ne'e dezima ke buat sira be iha tiha lei, ita la halo ne'e. Tanba sá mak Prezidente, karik tanba rekursus umanus maka afeta hodi sira adia prosesu instalasaun tribunál? Ne'e, rekursu umanu, ohin ha'u temi buat tolu iha laran, kuandu ita ko'alia dezafiu, obstákulu iha laran buat tolu. Dezafiu buat tolu, ida maka fatin, ida maka rekursu umanu, ho ida maka lejizlasaun. Ne'e. Fatin iha ohin, kalau imi akompaña ha'u-nia diskursu, ha'u temi fatin temporáriu ida maka Tribunál Distritál Dili ne'e. Fatin ida mak tribunál ida agora ita eziste hela ne'e, no fatin ida mak Tribunál Rekursu. Karik ita hakarak haree, harii fatin tolu ne'e bele uza, por ezemplu, ita tau Tribunál Rekursu, rekursu ba ka ba iha tribunál tuan ne'ebá, ou Supremu ita halo ne'ebá. Entaun, ha'u esplika katak la presiza ita halo ne'e atu harii konstrusaun, mas iha okos liga ha'u temi dehan. Karena ita iha perspetiva para atu halo primeiru. Depois kona-ba ema. Iha ne'ebá iha inísiu ke ha'u temi juís na'in 32. Inklui na'in 13 ne'ebé tuir formasaun foin termina. Ha'u hakerek hotu leba. Ha'u-nia ani haree mak ha'u lori, ha'u-nia ha'u buat hotu klaru. Mas agora imi husu fali ha'u buat foun ida fali. Entaun, hein lai ha'u sei hotu. Depois ho ida lejizlasaun. Lejizlasaun, ha'u temi artigu barak loos. Tanba ke se mosu Supremu ne'e, lei sira tenke ser halo adaptasaun. Se lae, hanesan be organizasaun hadau malu. Lei organizasaun judisiáriu ne'e presiza altera tan, karik kriasaun Supremu Tribunál Justisa? Lae, nia la altera. Kódigu Sivíl mak ita haree halo adaptasaun tanba iha Kódigu Sivíl, Kódigu Prosesu Sivíl ne'e, ita-nia grau ne'e sei rua, Tribunál Primeira Instánsia, Tribunál Rekursu, hanesan Supremu, temi Supremu ne'ebá. Entaun, se lei organizasaun judisiária iha artigu 22 ne'e, nia temi tolu tiha, Supremu, Rekursu ho Primeira Instánsia. Entaun tenke halo adaptasaun lei ne'e, halo alterasaun lei, para fó kompeténsia nafatin iha Tribunál Rekursu ka, kompeténsia ba tiha Supremu. Sin. Tan ne'e, se seidauk muda, la'o di'ak hela. Buat hotu la'o di'ak, tanba sá, ita-nia lei prevee artigu 164 Konstituisaun RDTL, nia dehan enkuantu seidauk instala Tribunál Rekursu la'o lai. Tan ne'e iha inísiu ha'u dehan tiha ona, tribunál sira iha tempu UNTAET harii ne'e, liga ba artigu 64, maka agora atuál la'o hela ne'e. Entaun ita tenke halo lei Supremu ne'e, para lori be, lei organizasaun para lori be muda buat ne'e, se lae, hanesan ne'e, ohin ha'u la ko'alia, tenke halo ne'e, tenke halo ne'e. Ha'u ko'alia fatin, karik ita hakarak uza, por ezemplu, ne'e uma boot, loos ne'e. Nia fatin kuartu ita bele uza, loos ne'e. Ha'u ko'alia tribunál ida ne'ebá, uma mamuk boot, tanba ita labele husik uma mamuk iha kota laran. Ha'u ko'alia Tribunál Rekursu, tanba Tribunál Rekursu agora la'o hela, no hanesan Supremu hela ne'ebá. Jadi, depois iha ikus ha'u dehan, ita prepara tiha fatin atu halo sorin. Jadi, ne'ebé, ha'u seidauk termina ba ne'ebé. Agora importante, ohin ne'e publikasaun ba públiku katak ita-nia Tribunál Supremu, Tribunál seidauk harii. Agora, imi loke imi mai para ita halo. Entaun, ha'u ne'e, tanba Estadu ne'e, Estadu de Direitu be, kuandu ita ko'alia tiha ona ne'e, nia avansa. Jadi, aban ita tama ona ho planu, planu, planu sira ne'e imi ko'alia ne'e. Dezeñu ba Supremu Tribunál antes ne'e oinsá? Ai, dezeñu ne'e sei iha mudansa fali. Dezeñu sei mudansa fali. Tanba uluk dezeñu ne'e naruk kan sei uma ne'e. Mas agora iha sira halo fali ne'e atu sa'e to'o pisu lima mak ne'e. Mas ha'u sei hanoin fali, tanba ema ohin temi ha'u, temi de'it juís na'in hitu, ita halo tiha uma ida andar boot hanesan ne'e, ne'e ita kala riku loos. Prevee orsamentu hira? Seidauk to'o ne'ebá. Tanba dezeñu de'it seidauk hotu prevee osan. Sin.